Maraming impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours, GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours, GB. Magpartisipar, asin magkapot, ngunyan. Uya, ang sa indong makakaiba. Digdi sa Legally Yours, GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Maray na pagkaaga mga tugang, ngunyan po 31, petsa 31 kang Mayo 2025 and makakaibanan po nindo si Christine Longabella para sa Legally Yours GB Dapat Aram Mo. Last day po ngunyan kang bulanin Mayo taong 2025. Hay ng mga energy nindo dyan. Digdi, may nagbabayli na oh. Oy, happy fiesta Barangay Dapdap. Sisay po ang mga nakikipiesta dyan. Kami may dumanon kami. Madesisyon na lang kung maduman o dai. Salamat po sa pag-imbitar sa moyang EVP, Sir Glenn Barcelon. Aside sa mga piyestahan, mga tugang, sain pa kamo pwedeng maimbitaran? Ngunya na bulanin Hunyo. Ano ang igwa usually pag bulanin Hunyo? Anong okasyon ang yaon pag bulanin Hunyo? Aber daw ngaya. Pwede ka mong maki-join sa mga tugang. Pwede mag-text, mag-call sa 0915-228-3732. Naka-live din kita sa Facebook page na DZGB News Online. Pwede ka mo mag-comment dyan. Good morning, Ma'am Attorney. God bless all over the world. Sabi ni Sir Gerald Aranya. Good morning. Aldrin Alteza is watching. Sige. Ano pa ang mga okasyon na pwede kayong maimbitahan aside sa fiesta? Clue. Usually marami nito pag month of June. Aber daw, anong kasiributan pag bulanin Hunyo? Yaon dyan mga tugang ang pigaapod ta na June Bride. Wedding po, Attorney Tin. O, diba? Galing talaga ni Sir Bert. Naisip ni B1 ang naiisip ni B2. Sabi ni Sir Bert Nunez, hello, good morning Sir Bert. Wedding daw. Oh, ayan pala si Sir Bert. Correct ka dyan, Sir Bert. Wedding. Marami po ang kinakasal sa every month of June. Ini si Kuya June na puli, siguro June din inikinasal. Ay, bako. Ano? December? December. Oh, December din, di ba? 2027? Sina Kuya June kinasal December 27. Guro-guruara ni sa sa Pasko tapos New Year, di ba? Para sa raruan ang pagselebrar kang anniversary. Well, yes, mga tugang dakol ang tigkakasal din sa bulanin Hunyo. Tatiga apod ining June Bride. Siyempre, aram-aram ini ni Sir Bert kasi nasa siya, events industry, di ba? Oh, so mga gustong ikasal dyan, matibay ini mag-host si Sir Bert. Sabay gano'n, may pa-segue na gano'n, ano? Pero, hindi, seryoso ako, mga tugang matibay mag-host ini si Sir Bert.
Tigtuturo ako ni Kuya Jun. Duet kami. Duet host. Tandem. Dahil natig tapos na ako sa hosting era ko, Kuya Jun. Sayang. So, aside sa host, mga tugang, ano pang mga kaipuhan pag ikakasal? Of course, bako karaw-karaw na pagpaplano, di ba? Sa imong buhay. So, dakulon kaipuhan pagplano. Mapabuking? Tigapot ni Sir Bert kung mapabuking na da ako. Don't worry, Sir Bert. Siyempre, matik na ikang ma-host. Ang aramon ta na lang, supit siya. Aside sa host, mga tugang, ano pang mga kaipuhan na paghandaan pag ikakasal? Di ba, syempre, yao na din dyan mga wedding coordinator, wedding planner. And sindo, pinaka makakatabang talaga sa Indo, di ba, sa would-be spouses, na maging smooth ang flow kang wedding ceremony, and magiging party thereafter. So, sinda ang nag-hire nin mga supplier, diba? So, caterer, so venue, so mga bado, kang entourage, mga abay, mga ninong-ninang, bado nung groomsmen, bridesmaid, diba? Maid of honor, ring bearer, flower girl. Ano pa mga yan? Dahil ko pa kaya na-experience ko yun. Sing-sing. Well, nakadepende naman yan sa couple, diba? Kung mo yan hindang mag-avail kay services kang sarong wedding coordinator. Pwede din naman DIY na lang. May mga gusto dyan na DIY. Ang hapot. Paano kung prepared na gabos, ready na gabos, biglang nawara, either sa bride or sa groom? May actual cases nang nangyari na arog ka ini mga tugang. Actually, in a case decided by the Supreme Court, okay, duwang aldaw na sana bago kang sa indang kasal, ready na gabos, plansyado na kuta gabos. May mga imbitasyon na, pati sa mga bisita ready na makikaon. May bado na sa mga abay, okay. May tig-hire na caterer, so mga iba-ibang supplier. Alagad, biglang may tigwalat na note so groom. Nagahagad pasensya kay bride tas sasabi na ipopostpone da so wedding. Kung ikasubride, anong mamamatian mo? 2 days bago ka ikasal, mo yang mag-back out kang groom. Dahil mo na makontak, dahil mo aram kung ano nangyayari. Tigwalatan ka sa na-keynote. On your mark, get set. On your mark, get set. Yan ang dipisil pag nagtitiwala ka, nagtutubod ka sa pangako. Diba? Kang iba. Lalo na kung pangako kang bako sana kung sisay sana dyan, kundi pangako kang pigpapadaba mo. Pangako, in English, promise. Pag dait natupad so pangako, nagkaigwa na ning pigaapod na breach. So, breach of promise to marry, ang hapot. Pag nagibo ini sa imo, pwede mo bang kasuhan? Si bride, pwede bang kasuhan si groom na nagbaback out sa kasal? O kaya siging tuga, siging pangako papakasalan, lagad nag-50 anyos ka na lamang, wala man kasal na nangyari.
Pwede kaya kasuhan ang mga arog kaining paratuga. Maray si Kuya Jun, tinupad so pangako niya, no? Kay Mrs. Oh, tularan ninyo si Kuya Jun. May mga iba-ibang rason na pwedeng naging dahilan kung nata biglang gusto mag-back out, 'di ba? Kasaro sa mga couple na ikakasal. Sige, anong mga naaaraman nindong pwedeng rason nata biglang habo ituloy ang kasal? Abo kang magurang duman sa maago mo. Abo kang magurang mo sa maago mo. Oh, Jeday pag-aruga ini ha. Ang mga soltero tadigdi, si Jerome, si Joshua. Ano pa? Biglang nakahanap ki iba. Yan. Yan ang very saro sa mga very common reasons kung nata mo yung mag-back out sa kasal. Pwedeng na-realize, ay, may kuro-kachat ako, mas magayon pala na ini. Mas makwarta pala na ini, mas makakwartahan ko ini kaysa digdi sa maagom ko. Mas matibay pala na ini magluto. Ay, bako man pala na babae or opposite gender ang muya ko. Makaiba habang buhay. Gusto ko palang kapwa lalaki man o kaya kapwa babae man. Dahil pa palan ako ready. Paano yan? Dahil na ako makaka-explore ki iba. Diba? Matatali na ako, masasakal na ako, abo ko pa, gusto ko, soltero pa ako, o daraga pa ako. Maski ano pa man ang rason na iyan, kuta, daitig pa abot sa point, diba, na naghaloy na kamo. Lalo na kung nag-abot sa point na madali na kamo ikasal, and lalo na ready na gabos. So, kung malaog po sa arog ka ini, na sitwasyon sa buhay, malaog sa married life, sigurohon na 101% or make it 200% sure ka. Diba? Sure ka na gusto mong magpakasal, mag-commit. Sure ka na ining tao na ini ang gusto mong makaibanan habang buhay. For better or for worse, in sickness and in health. Kesa day ka pa man palang sure, biglang mabago ang isip mo pag alanganin na. So, ang sabi kang sa tuyang Honorable Supreme Court mga tugang sa arog kaining instances, breach of promise to marry, as a general rule, it is not an actionable wrong. Pag sinabi tang not an actionable wrong, dai pwedeng kasuhan o mapanagot ang kung sisay man na tao na nagpapangako na papakasalan and then dai man ginibo. Sabi kang sa tuyang Supreme Court, as a general rule, dai ta pwedeng pagpiriton ang maskisisay, not even them, not even the court, na magpakasal, magpatali sa sarong tawo na abo niya man. Oh, so mga paraan tabay ta dyan na para tuga sa mga arog ka ini baka taramon, ay, sabi ni Attorney Christine Longabella, okay lang pala niyan. Dahil man ako pwedeng makasuhan o makulong or what.
Well, that is only the general rule and that is only according to the Supreme Court. Of course, there are certain exceptions. Ano ang exception? Kung saan breach of promise to marry is an actionable wrong. Pwedeng makasuhan, okay, pwedeng mapanagot. Kapag arog ka to, so nataramta ka subago, na let's say example 2 days before the wedding na lang, saka siya biglang nag-disappear, nag-ghost, dai makontak, na of course ready na gabos, and sukasusupgan, daiba niya na imagine sukasusupgan na pwedeng masapar kang sa iyang bride, 'di ba? Sa relatives, sa friends, sa gabos na bisita. Lalo ngunyan sa age ta na gabos marites na. Lalo na kung nagpo-post pa baga na excited na sa wedding niya. Tapos na kung nag-aabang na marites sa social media, ilinga nga bako siging post ka ini may may prenup photos na. So, mga tig-edit na videos. Tapos tig-abangan ko sa petsa kang kasal, wala man nangyari. Siyempre, sukasusupgan, di ba? Bako lang sukasusupgan, sugabos na nagastos, nagluwas na nin kwarta and all. Tapos biglang arog kaan, ma-back out lang 2 days before the wedding. So, sa arog ka tong scenario mga tugang, bye Kuya June Groom. Ini po ang nangyari sa kaso ni Wasmer versus Velez. Saro ini sa mga paborito ming landmark case nung law students pa sana kami. And even until now, because this is indeed an interesting case. So, ini sa exceptions mga tugang kung saan so breach of promise to marry ni groom actionable wrong na or may ma-arise na dyan in liability sa part ni groom. Therefore, kinasuhan ni bride si groom, and napaboran po siya hanggang nakaabot Supreme Court, napaboran si bride. Pinagbayad ni danyos, pecuniary damages in a form of money, si groom duman kay bride. So, civil liability lang ang pwedeng mag-arise kasi this is in relation to Article 20 of the Civil Code. Kung saan sabi kang Article 20 mga tugang, anyone who, contrary to law, willfully or negligently causes damage to another shall indemnify the latter for the same. Alagad, bako man pala ng Article 20 mga tugang kasi ang pwedeng mapanagot under Article 20 may ginibo na labag sa batas. Ang breach of promise to marry, wala man kitang batas na nagsasabi na iyan, contrary to law iyan. In fact, ang sabi ng Supreme Court sa matakang batas, bako kasalan na nagpaparatuga ka na papakasalan mo and nanday mo man ginibo. Sa matakang batas. Alagad, what is applicable is Article 21 of the Civil Code. Ano sabi ka Article 21? A person who causes loss or injury to another in a manner contrary to morals, good customs, or public policy shall compensate the injured party for damages. Digdi malaog dahil, let's say, bako nga ni labag sa batas or contrary to law, so ginibo ni groom, alagad, it is contrary to morals, good customs, public policy, di ba? Bako katanggap-tanggap sa tuyang society na may ginigibo na arogkaan.
So, sa kaso ni Wasmer versus Velez, mga tugang, napanagot civilly, may civil liability si groom na nagtuga na papakasalan, and then 2 days before the wedding, biglang nag-back out. Dai pati makontak, wala lamang explanation or something, nagwalat lang kinote na kung pwede i-postpone so wedding. Kasi so ina niya dai nagtutugot. Alagad, nangyari ini mga tugang kang taong 1964 pa napagdesisyonan ini kang Supreme Court kang taong 1964 pa. And then 1954 pa ini nangyari. So, halo yun na panahon, okay, nung naging arog ka ini ang desisyon kang sa tuyang Honorable Supreme Court. Ngunyan, igwa na kita mga tugang na pig-aapod na VAUSI, okay, or the violation of or Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. So, kang taong 2004, nagkaigwa kita nin VAUSI or otherwise under Republic Act 9262. Kung nangyari ining kay Wasmer versus Velez nung igwa na kitang VAUSI, then pwedeng may pananagutan si groom, okay, pwedeng may criminal liability din siya. Kasi nakapag-inflict nin psychological violence duman si groom sa iyang bride. So, kaya dipisil mga tugang magpaparatiwala, magpaparatubod, agad-agad. Kamo, pag tinaraman kamong padaba kamo, matubod batulos kamo. Simbag. Baka maarog kamo digdi kay Wasmer versus Velez. Kung tinaraman kang papakasalan ka, matubod ka batulos. So, kung may paraan tabay kita, and then may ka-midbid ka mo na iniwan sa ere, i-share po ining sa muyang Facebook Live, halit sa DZGB News Online, at least maaraman niya ang sa iyang mga pwedeng remedyo under the law. So, kung similar sa case ni Wasmer versus Velez ang nangyari, madali na sukasal, biglang nag-disappear, so groom. Even sa bride, sa part kang bride, if so bride, so biglang nag-disappear. Then, pwede po nindong habulon, okay, mag-file nin civil case, okay? Dahil may civil liability po kaan, so ng ghost na party. And then, as basis is Article 21 of the Civil Code of the Philippines. Ngunyan, paano kung so wedding coordinator or planner ang nang ghost? O yan, sana yaon so bride, yaon so groom, ang biglang nawara so wedding planner or coordinator na pig-hire kang couples, kang spouses. So, tukaron tayan mga tugang uro at tiyan, makalihis ang nagkapirang pagirumdom, ang oras, alas 11:33. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Wake up to amazing savings at Metro's Bed and Mattress Sale. Up to 50% off on selected beds, mattresses, furniture, and linens. 0% interest on installment for 6 months using major credit cards. Or avail flexible installment terms through Home Credit, Salmon, or Skyro financing. MRC members get another 10% off on selected items. Promo period is from May 23 to June 15 per DTI Fair Trade Permit number FTB 224786 series of 2025. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Mga tugang, nagbabalik ang programang Legally Yours, GB Dapat Aram Mo. Kaibanan po si Christine Longabella.
Nahimasmasa na ba dyan sa mga iniwan sa ere? Ay, may remedyo pa man pala ako sa batas. Dahil pwedeng matugot lang na kulog-kulugan. Dapat aramon kung ano ang mga pwedeng remedyo para mapanagot yan na kung sisay man ang nag-i-inflict sa indonin harm. Sabi ni Sir Norme Asayto, no, kasalan daa ang nangyayari pag bulanin Hunyo. Correct ka dyan. Hello, Sir Norme Asayto, no, from Ginubatan, Albay, and to your family. So, mabalik kita duman mga tugang sa pinag-uurunan ta. Paano kung yaon nga ni so bride and groom, alagad ang nang ghost, ang biglang nag-disappear, ang biglang dai makontak, so tig-hire na wedding coordinator. Na-imagine ba nindo ang stress na pwedeng idulot pag arog ka ini duman sa kakasalon? Lalo na kung nagbayad na, 'di ba? Syempre, pag nagbayad na and then nag-agree sa services mo, sa terms and conditions nindo, igwa na ka mong perfected contract. Igwa ng consent of all the parties, the object, okay? Consent, may meeting of the minds na, the object, so consideration, surprise, and then cause, kung nata nag-enter so parties into that kind of contract. So, of course, may pwedeng remedyo din po ang couple or spouses kung biglang dae nakakontakt ang wedding coordinator, lalo na pagharani na so kasal. Kasi syempre, sabi ta nga ni kasubago, diba? Ang trabaho ninda is to make sure na smooth ang flow kang preparations para sa indang kasal, and then duman sa wedding ceremony itself, and then hanggang duman sa venue kung saan gigibuhon kay ang selebrasyon. Alagad, paano kung kabaliktaran ang ginibo na imbes sinda ang ma-make sure na da-stress so couple, so spouses, so sinda ang ma-prepare kang gabos, kabaliktaran ang ginibo. Or let's say, warang ginibo at all. Sa mga arog kaining sitwasyon, mga tugang, pwedeng liable, okay, under a breach of contract, let's say civil case for breach of contract. Ano ang mga pwedeng ebidensya? So, conversations nindo, the conversations of the spouses with the contractor, kung sisay ang tig-engage ninda na contractor coordinator, kakailing ko ini kang susiris na tig-iling ko. Tig-engage ninda sa services kang coordinator, syempre, igwasindang mga conversations, 'di ba? So, pwede po na i-screenshot iyan. Let's say sa through messenger, 'di ba? Through text messages. Yan lang, kung gabos through calls, difficile i-prove kung anong napag-urunan kung nag-communicate ka mo through calls. Pero imposible man na wala iyan kamong conversations, 'di ba? Na pwedeng mapahiling. Ano pa? Ipahiling su kontrata. Pwede pang ebidensya su kontrata. Syempre, before nindo i-engage yung services kang coordinator, before ka mo mabayad, may pinirmahan mo na ka mo dapat na kontrata kaan.
So, pwedeng magkuanin witnesses. Ining witnesses na kukuwaon nindo ma-testify kung ano so naging epekto so distress, mental anguish, di ba? Sleepless nights. Gabos na pwedeng maka-testify sa indong namatian o naging epekto sa indo dahil sa pang-ghost kang sa indong na-hire na wedding coordinator. So, pwedeng kasuhan, civil case, breach of contract mga tugang. Ano ang pwedeng mga epekto kaini? Pwede din na i-rescind nindo sa contract. Ibig sabihin, nag-decide so couple or would-be spouses na mahanap na lang ki ibang coordinator. Sana kaya pa ng time. Paano kung nangyari ini na harani na talaga sa wedding date, 'di ba? So mahanap of course sinda ki panibago, i-rescind ninda sa kontrata duman sa nainot na daimantig comply so obligations under the contract. So syempre magagastusan na naman sinda. Pwedeng singilon po digdi sa party in default or sa wedding coordinator na ng ghost. Pwedeng sa iya singilon din so mga pwedeng additional expenses so pag-hire kang panibagong coordinator. And then aside from that, damages. Yan, danyos, pecuniary damages for the mental anguish, sleepless nights, moral damages, pwede din po yan hagadon o pwedeng mapanagot din kaan sa defaulting party. So, kapag nag-e-enter po kita into a contract, yan ang nagiging batas between the parties. Kaya kaipuhan tang sunodon kung anong mga nakalaag sa kontrata na iyan. As long as bako contrary to law, good customs, public order, public policy, morals, ang mga nilaag nindo sa kontrata na iyan, then it is binding po sa gabos na partido. Yan ang magiging batas na dapat sunodon kang kada partido. Get set. So ngayon, attorney, pwede ko pala mapanagot ang jowa ko pag day ako pinakasalan para mangyari, para sure ako na pwede ko siyang mapanagot, magiba akong kontrata papirmahon ko. Contract or agreement. Ako si X, namumuot kay Y, dai na pwedeng maghanap ki iba, si Y sana ang papakasalan. Ako naman si Y, namumuot kay X, dai na pwedeng maghanap ki iba, si X sana ang papakasalan. Signed. May 31, 2025. Signed in the presence of, may duwa ka pang witnesses. Notaryado pa. Pwede ba yan? Pwede ba yan gamiton as evidence kapag naghanap nin iba si X or si Y? The answer is no. Ang arog kaining kind of contract mga tugang, it is contrary to good customs, public policy. Diba? Again, maski nga ni ang Korte Suprema, iyon na din ang nagtataram na sisay kita para piriton ang sarong tawo na padabaon ka. Get set. Dahil kita pwedeng magpirit kitawo na abo sa to. Dahil kita pwedeng magpirit kitawo na padabaon kita o pakasalan kita.
Nabalitaan din ba nindos who tiggayo madaan na groom kang bride, scammer palan daa so bride. Dahil pala nga pwedeng perito na, ini ka, gayuma ka. Nagtutubod ba ka mo mga tugang sa arugan? Prepared na daaga, boss. Nag-abot na din sual daw kang wedding ceremony. Dai da makauron sugrom kang relatives o maski si say dai makauron na tultol. And then ito garo may may nagsaboy kay asin duman sa groom. Tapos nung ginibo ito sa iya, biglang sabi da akang groom, nata ko yan pinatulan, something like that. So dai natuloy so kasal. Tapos, may mga misrepresentation pa ining bride na kamag-anak niya daa. So, director ba ito kang NBI? And then, may kamag-anak daa siyang senador. Garotito niya daa ito. Well, to make the story short, nagkagulo. Okay. And then, inakusahan na scammer ining si bride. Well, again, mga tugang, dahil kita pwedeng mamirit, okay, na padabaon kita. Duman kita sa dahil kaipuhan piriton, kusang pigpapadaba ka, di ba? Ano, Kuya Nems? Maray si Kuya Nems, nananap sa forever niya. Dahil mo man po pinirit, Kuya Nems. Si Mrs. Dayman. Dayman. Nagpapadabaan talaga sila Kuya Nems, as in ang sa iyang lovely Mrs. Regards po kay Mrs. Flora and kila Queenie. So, ang mga pwedeng legal basis naman mga tugang kapag ang nagkaigwa po nin breach sa contract ay sa wedding coordinator, or let's say directly ka mo sa supplier na nakipag-uron, and then sa supplier ang dai naggibo kang mga obligasyon niya sa indong na pag-urunan sa indong kontrata. Pwedeng gamiton po ang Article 1170 of the Civil Code of the Philippines, Article 1190 of the Civil Code of the Philippines. Get set. On your mark. Get set. And then aside from that, mga tugang, let's say actual damages, so babayadan dapat kamo kang mga additional expenses nindo o nagastos dahil sa daininda pag-comply sa terms and conditions sa indong kontrata. Okay, Article 1191 of the Civil Code, Article 1170 of the Civil Code. Aside from the actual and moral damages, pwede din po singilon. So, party na nag-breach kang sa indong kondisyon sa kontrata, nin attorney's fees. Yaon po yan sa Article 2208 of the Civil Code of the Philippines. So gagastusun mo din sa abogado, pwedeng iba ito kang sisingilo nindo duman sa dae nagsunod sa indong mga terms and conditions sa contract about your wedding. So, kasalanan ba ang mga ko ng kasal na hindi naman pala kayang gawin?
kasalanan bang magmahal nang hindi ka naman pala mahal? Ang sagot ay, as a general rule, hindi. Hindi daw yun kasalanan, sabi ng batas. But, kasalanan bang manloko? Yes, yun ang pinapanagutan ng batas kapag may halo ng panloloko. Well, kung ano yung ginawang panloloko, it's already a case-to-case basis. Depende na yan sa appreciation ng korte kung yung ginawa niya ay panloloko ba sa mata ng batas na pwedeng mapanagot sa batas or panloloko na nasa isip mo lang. Kaya pag may mga balak na sa inyo dyan, magpakasal, huwag papadalos-dalos. Ang daming dapat paghandaan, ang daming dapat imbestigahan. Lalo na kung bago pa sanang namidbidan, 'di ba? May mga nangyayari din na lalo na kung foreign national ngaya. Tapos nag-alok nin kasal tulos na midbidan sa internet, social media, and then tulos na nag-alok nin kasal, 'di ba? Sa Indo. Ako, dahil magpadalos-dalos. Maski pa nasa isip mo, ay, ini na ang satuyang susi para makaangat. O kung ano pa man rason mo, let's say, ay, padaba ko tulo siya, kano, gwapo. Dahil po magpadalos-dalos dahil, of course, pag magko-commit ka na sa arugkaan, di ba, itatao mo na ang gabos. Garutig aalay mo na din ang sa imong buhay, sa imong partner. So, kaipuhan midbidon nin maray ang tawo kung kay sisay ka matatali forever. Aside sa partner mo na dapat midbidon, kung talagang desidido na kamo, midbidon din, so i-hire or kukuha na services na wedding coordinator, wedding planner. Mag-background check, mag-check nin reviews, but sometimes reviews nga ni are not enough, 'di ba? Kasi atyan kaan, so naglag kang reviews dyan na puro positive, sindaman sana din. So, dahil din po maging hesitant na mag-hire nin services nin abogado, okay, kung kaya, or magpa-background check sa gusto nindong kuwaan nin services as wedding coordinator or wedding planner. Para pag harani na ang kasal nindo or pag abot kang aldaw kang kasal nindo, maiwasan kay ang mga pwedeng dakulang problema na mag-arise. So, best wishes po and congratulations sa mga ikakasal na, sa mga ikakasal ngunya na bulan ni Hunyo. And sana, dahil man mangyari, ining mga natokarta kasubagos sa tuyang programa, Pero again, kayang-kaya po nindong maiwasan na mangyari ini sa Indo. Kaipuhan lang na mas maging extra cautious din kita. Sana dakol na naman kitang naukudan ngunyan, mga tugang, sa tuyang programa na Legally Yours, GB Dapat Aram Mo. Kung may mga gusto po na maging topic ta sa masunod na Sabado, pwede po yan na i-text sa 0915-228-5255
3732. Again, 0915-228-3732. May nag-text po digdi sa tuya alagad halabaon, some text missing da. Pasensya na mga tugang kasi ang gamit ko digding cellphone so makaluma pa. Some text missing. So, pwede po naapudan na lang din ako para dangog ta ang sa indong problema. And then, let's see kung pwede tang tukaron sa masunod na Sabado. Okay? 0915-228-3732. Mga tugal, sarado teknikal, nakaibanan ta si Jerome Nico Martinez, Kuya Junapolis, si Kuya Nams Flora, and sa DZGB News Base, yaon po dyan ang satuyang News Manager, News Director, Sir Mar de la Cruz, si Sir Bert Nunez, and si Ma'am Gina Ritter Leo. So mga gustong magdalagan dyan sa aga, dako madaralagan sa aga, sumayon 360 Ultramarathon, yan. So sana wala sa indo dyan na nagdadalagan, talagang nagdadalagan din sa mga obligasyon, responsibilidad or baka may groom dyan na nagdadalagan sa iyang bride. Sana wala man, okay? So mag-iringat po kitang gabos, and ini si Christine Longgabella. Happy lunchtime! Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan gilaray sa masunod na Sabado, digdi